Hamren Subdivisional Civil Hospital along Medical EM Khonsing Rongpi Kahumridam. Deputy Commissioner Pen Arundhati Gold Scheme Kapangdak. MP Horan Singh Bay Arideng Pen PMGSY Waiting Shed Lapen Solar Street Light Kimi Kampu. Kardom Pinyada Bertalong Nili Sami Jilihan Sepi Non Bertang Ton Pen Arjik Tha Hamren Arakar Ikaning Riaputak Se Kachilang Avarsai Anso Se Kapami Mucho Jiapan Thang Nipai Inkoy Raser Keparni Okpran Kelang Ahin Karbiang Long Autonomous Council EM Khonsing Rongpi Kahumri Damahot Dr. Nangketoy Thuji Alam Jak Chipitekang Karbi Anglong Autonomous Council Kachari CEM Tuliram Rong Hangpen Karbi Anglong Araraphan Kelang Kapacetang Ponjiaphan Kabor Iason Thotsi Okpran Keraikom Arpu Kanghor Mate Medical EM Khonsing Rong Pipen Sitame Hamren Rong Supi Araraphan Mathasi Unan Se Kachelang Ahem Kapamejiaphan Kenangji Ason Amung Kelang Pedo HSDCH ahem angdengtin kelang kahumrida mahut kachepang thir edji anparta alon kipi ponje aphan chokomar atumaphan pinkhat tekang Hamren angkang pi araraphan mathadamsi kenang sot asonamung kipi ponje aphan Medical EM Khonsing Rongpi pen Karbi Anglong Life athengno lamthejai Hamren asol civil hospital pen PPC long ma longle ma mate PPC kenang sot ma lahay nili pi nang humri lo asile dak nili lang iglo de dak manon ultrasound bang lelong pulutang te dak asor da hamre narar asor pina an hubidha dupo hin labs non mane nangki install yefan room pine ne kadu ko beta la HLL bangkel mage PPP mut pensi sarkar pen isi private company men si tie up hala donon la dak bang lo asi alang li tum non room chi thik bamlo prabjin pen non dorok Hoptahini ba eklo yon pen afilu tangte hamren rada sorta avi pen sadlang horon jam anda daglong epo lapen ke dental asu kisu doktor phantani litum dangnang toipo ke ultrasound ditu kechelang hal so doktor phantani litum dangnang toipo Se kelang asahem along angdeng tin kelang kahumridam along Hamren Subdivisional Civil Hospital Apartment Dowai Kekomre Ketheklong Ajok Karju Kapatini Ahut Hamren Apartment Penangan Dowai ke Baitha Langso PHC alongsi Khang et Pualam the Longpon Hamren pen Daniel Inghi Karbi Anglong Live Deputy Commissioner Conference Hall along ADC Pantha Sarathi Johari pen Pangdak Bansi Kiluntiole Jemi ECS pen Arundhati Gold Scheme aputhak than paklarpon Piso somi ke en mate pangri pangdon surikre sirkebra phokebra pho aron ke hot ateng pen Assam Sarkar ke dengpon Arundhati Gold Scheme Surihinira Kresir Kepen Surihinira Inkoy Aningkana Parman Kapanong Atangka Adam Asar Kedeng Atumaphan Serup Kenamjia Phanpura Sarkar Pen Surithongkep Atangka Piponpo Assam Arundhati Gold Scheme Avarsai Kelong Donjia Phan Block Asaikhi Social Welfare Asaikam Asaikhi Lapen Karbi Anglong Autonomous Council Secretary Atum Cherap Cheto Dunsi Cherok Tok Ajay Mek Kedeng Pangchengpon Popusi Pherangki Amai Along Pangdakpon divorce case hai marriage was solemnized under Hindu marriage act or Mohammedan marriage act so ei bostu to kane where is that special hari mane karon biya party register Bangso schemes along Suri Thongkep Chepalong Ponji Aphan Keklem Ponangji Aronatang Aber Kijong Lahenlo
Rosan Hanse Karbi Anglong Lai Diphua hi thialong ho orpena sona sona klim ke jor behak lembang panbari along kedo Arun Singh ahem mekecho Bangso ahem mekecho apor ahut ahem phu Arun Singh ha abangta Methang akulat along kachedo dam ahut lapen ahem asora tumta hem along kaprek asai ke klembo mahutsi men mithur urlo Laso aphi tiboktera ya tumta thurdun paksi langchor dun pen kithur ur ami pameb dunlo Halapu Fire Brigade agarita apor ateng kile dun rok ajok mi pameb dun si kaphiri mimi ang pen pajok ponlo hem mekecho apor ahut Kaching thang apea ripen chenglok kaprek ahormu hortar anta micho lablo pusi kisungi phobe ahema soratum pachini Thang ni phai ingkoi raser kep arni kapa phihub rongkhang constituency arloke do arara tumaphan ke joy ke kapalong jiaphan pura MAC anparta MP Horen Singh be arideng pen PMGSY waiting shed lapen solar street light kimi ingpupon Rongkhang constituency arlo masa burat atum achathebang mi muchojia sonsi thekpon long ke ongdung PMGSY atowar ke klempon bom angbong pen doluni pen lingding an PMGSY atowar P MP Horen Singh be arideng pen ingpupon tanglo Bangso aphi amguri along rat atum panong ponsi gari kang hongesek kesanga hemso setame MP arideng pensi ingpupon lo Lason thak si ajo kangting siring ahut rat atum towar kachelat kapathe ang ponjia phanpura towar keng solar ame archok setame kesom patang ponsi ingpupon lupusi Karbi Anglong life asa hemalong birotanang pali Motorcycle mati dangni kewe katum arona tang chok et nang jipu SP kapin kharateng Diphua rong sopialong helmet kabia tumaphan kakhurok pangcheng ponbomlo Assam Sarkar pen akimi gari motor kebek aron selamdet pen aphi thang ni phai ingora sir cap arni Karbi Anglong district ahempi Diphu arong sopi along gari alo kiri kakhuruk jasemet helmet kabia tumaphan kakhuruk pangcheng ponbomlo Karbi Anglong District Superintendent of Police Dibojit Diuri kapin khat ateng pen DSP Nahid Karisma Japon Linsi Magistrate Datta atum Diphu rongni hang along gari motor kebek jasemet motorcycle kebek atum aphan helmet do ave kiri ka khuruk padodunlo Lapuson apora hut DSP Karisma Pherangkia atum aphan kapachini ponatengke helmet panajok men kaching koya hut munira pran raiun Lasi Karbi Anglong District SP Dibojit Diuria Hinpen kedoan Karbi Anglong arara phanta gari kachingkoi jasemet bike scooty kachingkoi penajok munit apran kepadam de jia phan akemang padosi thang ni phain kora sir cap arni pen helmet kabia tuma phan adai ke en lapen helmet setame ador kijum hek pen kerona sai pangcheng pon bomlo আমাৰ অনাৰেবল এছপি ছাৰৰ গাইডেন্স মতে এটা হেলমেট ফৰ লাইফ কেম্পেইন ষ্টাৰ্ট কৰিছোঁ এই কেম্পেইনটোত মানে আমি এইটোৱে মানুহক চেন্সিটাইজ কৰিব বিচাৰোঁ যে হেলমেট নিচিনা সৰু বস্তু এটা নিপিন্ধাৰ কাৰণে যেন ডাঙৰ মানুহৰ কিবা ক্ষতি নহয় এই কেম্পেইনটোত আমি ফাইন ৰিয়েলাইজ কৰিছোঁ ফাইনৰ লগত যিবিলাকে মানে হেলমেটৰ কিবা প্ৰাইচ দিবলৈ বিচাৰিছে দিছে আৰু নহ'লে যিবিলাকে দিবলৈ বিচৰা নাই বা দিবলগীয়া তেনেকুৱা নাই তেতিয়া আমি ফ্ৰী অফ কষ্ট হেলমেট ডিষ্ট্ৰিবিউট কৰোঁ Traffic Police asaikhia tumpen kapachini ponatengke kechengsi arnike madu aphanta helmet kavya jok adai en pon pederlo bonta pini mate there niphai isi arni penke tangka suri isi adai en pon polapen kenang sotnai arta kijum hek jasemet ningkan krener kepen akijum ao somar atoma phan bike scooty kevek nebdun long check bulote suri inkora pho adai tunangji puta pachini pon Diganto Teron, Karbi Anglong Live. Dokmuka Adivasi Bandhan Arong along Nikre Pha Pharman Mukhya Mantri Samagra Unayan Yojana pen Adivasi ajutang ke kan lapen kitip ke thengase ke ki pipon japhan kangpu Bangso aseke lake Diphu Cultural Center Cultural Affairs Department lapen Sanskritik Abhijan Samaj Satumpen Patirpi Ponsi thang ni phai ingora sir cap arni tili porphai isira achite ma pora hotsi kangpu padopon Jagoi Suren pen kechari pon kangpu amai along
Cultural Affairs Department Deputy Director Hemari Tokbi Pense Aluhi Kapachini Lapen Mai ke phalam the pachini pon Mai along Aluhi Sarpo Aman Pen Karbi Anglong Autonomous Council EM Rup Singh Teron Chatong Dun Anparta Manpeng Pen EM Lun Singh Teron Dokmoka Municipal Board Chairman Biren Singh Teron Mahamaya BJP Block Mandal Amaipu Purno Inti Pendanglok Omdum Mankido Abang Kubang Phi Lapen Seke KNG Atum Chetong Dun BJP a sarkar ke claim ke dam ke mesena jok kapre kaching thora sai ke claim det kali khei kaching thor nang ji lapen jutang jubat along ke do lam lun temo lapen kanbarim lunbarim hei huita chan nang ji pwa joini OVMI atuma phan seki ki pia sai dengpon lopusi aluhi sarpo alam the along Karbi Anglong Autonomous Council EM Rup Singh Teron ningje pon Lasom thak si Karbi Anglong Autonomous Council EM Lum Singh Teron ahin penta jutang jubat along kido asontin chirim chibibet thek nang ji lapen kewangji lang arni setami che ot thep thek nang ji pusi than pare pon News Desk report Karbi Anglong live Chinthong MSC constituency angkang arlo phanglangso mate umrutu along kedo arphek mohol gate along lamki kedo adim West Karbi Anglong Superintendent of Police Kahumridam Karbi Anglong lapen Meghalaya ahoy along nonpu anta kithir thep amon sam abelang Kopia thesi Meghalaya sarkar ahin pen Karbi Anglong asonamung aphong kaphalang no asai nangklem verlo Kithir thep monsam ke doji aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen non anta Meghalaya sarkar pen kachingki abilang ma Jongsi abilang pulote kopia thesi hin angbong kachingki abede Monsam ke doji kali kedamtang thang ni phai ingkora trok arni phanglang so mate umrutu along kedo arphek mohol gate setame Meghalaya asarkar pen nangphridak ajok penang an lamki nangdukoklo Bangso alamki arjulong pen thang ni phaing kora sirkep arni West Karbi Anglong Superintendent of Police Ramandip Kor lapen Border Magistrate Robert Kiulor adimalong an Humridam Kahumridam mahut Meghalaya ahoy kedai phanglangso umrutu along Jharu Mohol Gate nangki pridak aputhak sodak pen ada enpon popusi West Karbi Anglong SP Ramandip Kor ahin pen rara thengno lamthe jaite kang फाले आईसु एक्जैक्टली आसाम मेघालय बॉर्डर होता से किबा अकमान कंटेस्टेड आसे एरिया तो माने एरिया एक्जैक्टली तो अकम बाउंड्री तासे किंतु किबा किबी हुई था कि एटू बॉर्डर डिस्प्यूट करने आजी खबर पालू कि एटू मेघालय पालू किबा आई पलाई एटू किबा गेट भांगी से तो साई पलाई आईसु जी एक्शन होबो एटू लोबो Lapuson apora hut Karbi Students Association Chinthong Head Branch atum chetong dunsi SP aphan Pinpuralo Pajirdon Pinpuralo Kapajirdon ahut KSA Chinthong Head Branch amaipu Horsing Rongpi lapen Kongchonbang Sing Ronghang pendanglok ke ongdum KSA Klembang atum chetong dun Kapajirdon Pinpuralo along Karbi Anglong lapen Meghalaya ahoy adui along Kisum ke boy alam an lapen non amat kithir thep ahoy nang binangji pusi jongdon Ulukunchi pen Hemari Rongphar Karbi Anglong lai Pinya da berta ke lapon se kang toniklo do methak me kardom